Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, setelah kita puas beraya, kita pun sambung tazkirah kita. Dan banyak masjid yang belum beraya pun. Panjang lagi. Selagi tak beraya, tak dimulakan tazkirah. Jadi insyaAllah pada kesempatan yang mulia ini, saya coba uraikan berkenaan dengan makna al-awrah dalam syara', dalam bab satrul auratil muslimin wan nahyu 'an isya'atiha li ghairi darurah. Dalam Al-Quran kita menjumpai ada tak salah 3 tempat ya menyatakan tentang masalah aurah. Dalam surah Ahzab ayat 13 dan juga surah Nur ada 2 tempat situ, ayat 31 35 ya. Salasu auratil lakum dan seterusnya. Apa yang dikatakan al-aurah? Kalau kita melayukan urat lah, ya, nampak uratnya, aurah. Dari perkataan ara ya'uru, auran ataupun auratan, ya, maknanya ay kullu syai'in yastruhul insan min a'dha'i anafatan wa haya'an. Segala sesuatu yang disembunyikan, ditutupi oleh manusia daripada bahagian-bahagian dirinya, badannya, termasuk perangainya dan sebagainya, karena dia tak suka diketahui orang lain ataupun kerana malu demi menjaga harga dirinya ya. Ataupun aurah dikatakan aib, kecacatan, kekurangan ya, ataupun kerusakan yang ada pada sesuatu. Aurat ini ada 2 pengertian, auratun hissiyah wa aurah ma'nawiyah. Ada aurah ataupun aurat yang nyata, boleh nampak, boleh pegang dan sebagainya, yang mana kita haram memandang kepadanya ya, haram membukanya, tunjukkan orang itu seperti kubul dan dubur, itu secara hissiyah ya, atau yang serupa dengannya, sama ada daripada orang yang masih hidup ataupun orang mati, itu aib, tak boleh didedahkan ya, tak boleh buka secara umum dan sebagainya. Dan ada aurat secara ma'nawiyah, yaitu al-aib was-su'ul khuluqi awil amali wa ghairuha. Aurat secara ma'nawiyah ialah keaiban ya, keburukan ya, perangai, tingkah laku dan sebagainya, ataupun perbuatan ya, bila diketahui orang malu kita dan sebagainya. Oleh kerana manusia ini mempunyai sifat-sifat kekurangan, tidak ada yang sempurna, ada saja aib, cacat celahnya dan sebagainya. Jadi kalau kita nak membuka aib aurat seseorang, sampai bila ya, kerana memang sentiasa itulah sifat kekurangan dia. Di antara sifat manusia dalam Al-Quran mengatakan zaluman jahula, az-zulm wal jahl ya, dalam ayat surah Al-Ahzab
inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Di mana ketika Allah mengatakan bahawa sesungguhnya kami telah menawarkan sifat amanah itu kepada langit dan bumi, gunung ganan, tetapi mereka enggan, tak mau menerimanya, memikulnya, kerana khawatir akan khianat, tak dapat melaksanakan amanah tersebut. Tetapi dipikulnya, ditangguhnya oleh manusia, padahal manusia adalah bersifat zaluman jahula. Apa dikatakan zaluman sini? Sebab zalim. Apabila seseorang melakukan sesuatu kesalahan dengan sengaja, itu bermakna zalim, menzalimi dirinya sendiri, menyebabkan dia tersiksa dan sebagainya. Apatah lagi menzalimi orang lain. Sekiranya dia melakukan satu kesalahan dengan secara jahil, dia tak tahu, itu menunjukkan jahulan, sangat jahil dan sebagainya. Itu di antara keadaan asas daripada manusia dalam Al-Quran. Maka di antara tabiat manusia ini, biasanya banyak lalai, suka melengah-lengah ke sesuatu perkara ataupun meremehkan dan sebagainya. Maka di antara kewajiban kita sebagai orang Islam, orang beriman, dia kata wajiblah kepada setiap orang Islam menutupi aurat saudaranya, cacat celah saudaranya, jangan disebar-sebarkan melainkan dalam keadaan terpaksa, ada sebab-sebab yang tertentu. Kecuali kalau setelah kita melakukan beberapa langkah tetapi tak ada perubahan, terpaksa kita sebarkan. Dia bagi contoh misalnya, kita manusia ni, Allah Subhanahu wa taala telah mengilhamkan, memberi dua kecenderungan pada setiap manusia. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Demi jiwa dan penyempurnaan, Allah Subhanahu wa taala telah mengilhamkan kepada setiap jiwa tadi, setiap manusia ada dua kecenderungan, yaitu fujur dan ketakwaan. Cenderung melakukan kejahatan dan ketakwaan. Ada yang menafsirkan juga bahawa diberi ilmu dapat memahami mana yang baik, mana yang buruk dan seterusnya. Cuma saya terbaca dalam satu artikel dan satu kitab, bahawa dua-dua kecenderungan yang ada dalam diri manusia tadi sebagai gharizah semula jadi insting, tak dapat berfungsi melainkan cukup energi dalam diri seseorang. Dia bagi contoh, kecenderungan seseorang yang melakukan kejahatan tadi akan bergerak, akan berfungsi apabila cukup yang mendorong di dalamnya itu segala yang bersumber daripada yang haram, makanan, minuman daripada sumber yang tak betul, maka sari-sari makanan kita makan tadi akan menggerakkan tadi kecenderungan suka melakukan kejahatan. Walaupun sekali-sekali nak buat baik, tapi kadang-kadang tak jadi, tak cukup pendorongnya pula dan seterusnya. Akhirnya dikata kalaulah makanan minuman yang haram tadi, sari-sari makanan kita makan tadi, itulah yang menjadi air mani seseorang, menjadi zuriat kita, maka besar kemungkinan akan melahirkan anak yang tak betul perangainya, cenderung melakukan kejahatan dan sebagainya. Walaupun kita paksa dia kepada jalan kebaikan, susah nak buat, kerana begitulah asal usulnya. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Segala daging-daging yang asal tumbuhnya daripada yang haram tadi, maka neraka lebih utama, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kecuali dengan itu kehendak Allah, Allah Maha Kuasa. Begitu juga sebaliknya,
apabila tadi makanan-makanan, minuman yang kita amalkan daripada yang sumbernya halal, maka itu pula yang menggerakkan kecenderungan seseorang suka melakukan kebaikan, senang diajak kepada kebaikan, ya. Walaupun misalnya mak bapaknya bukan pakar, pendidik dan sebagainya, senang diajar itu. Karena begitulah, ya, asal usulnya tadi. Dan kalau itulah menjadi air mani yang halal tadi, ya, maka senang anak tadi diajak dan sebagainya, ya. Jadi orang yang makan tadi cenderung melakukan kebaikan, ya, walaupun sekali-sekali buat jahat tapi tak jadi. Orang seperti ini kalau kita ajak pergi masjid berceramah, senang saja dan seterusnya, ya. Itu ulasan dia, ya, seterusnya. Jadi yang jelas setiap manusia ada kecenderungan melakukan kejahatan, ya. Oleh sebab dia kata, apabila kita melihat seseorang melakukan suatu perbuatan yang tak baik di tengah-tengah orang ramai, misalnya seorang penjual menipu orang, berbohong dan sebagainya, sebagai orang Islam dia kata fala tufdihhu, jangan malukan di tengah-tengah orang ramai, ya. Itu saudara kita, mungkin dia tersilap, ya, tersilap, maka kita pertama sekali dia kata nasihati, ya, secara rahasia, empat mata dan sebagainya. Jangan dinasihati tengah-tengah orang ramai, malu dia, ya, kerana benda ini masih boleh diperbetulkan. Dia kata wastur alaihi, tutupi dulu aibnya, ya, sebagai peringkat permulaan, ya. Kalau setelah kita nasihati dia tak ada perubahan juga, maka dia kata wajib alaika an tubayyina amrahu linnas li'alla yaghtarru bihi, maka wajib kita menjelaskan perkara ini kepada orang ramai, ya, maknanya membuka rahasianya tadi supaya jangan terpedaya, tertipu yang lain-lain tadi itu, ya. Contoh yang lain, apabila kita melihat saudara kita seorang orang yang telah orang kenamaan, orang yang dihormati dalam masyarakat, orang alim lah, ya, orang yang warak dikenali dalam masyarakat, tiba-tiba suatu masa dia tergelincir misalnya, ya, entah macam mana terkena anak panah syaitan tadi itu, iblis. Tiba-tiba matanya tadi melotot, tengok perkara yang sepatutnya dia tak tengok, ya. Ataupun kebetulan tiba-tiba entah tersesat jalan, pergi di lorong-lorong yang tak sepatutnya masuk sana, ya, lorong Haji Taib ke apa kayak gitu, ya, kita kenal. Tiba-tiba datang sana tu, jangan terus menuduh dan jangan terus menyebarkan berita tadi itu, ya. Kerana ada kemungkinan dia kata terkena anak panah iblis, ya, kerana Rasulullah telah menyatakan bahawa, ya, apabila kita memandang kepada haram itu salah satu di antara pengaruh iblis tadi, ya. Kalau tak kuat pertahanan memang kena racunnya tadi itu, ya. Maka dia hormatilah, tutupilah keaibannya tadi. Sehingga ada satu riwayat mengatakan bahawa ittaqu zallatal alim, takutlah, awaslah terhadap ketergelinciran seorang orang alim yang berilmu, yang dihormati dalam masyarakat. Kerana kalau dia tergelincir, diketahui oleh masyarakat, siapa yang rugi? Ya, kalau masyarakat tak terima lagi dengan pengajaran dia dan sebagainya, maka masyarakat umat Islam yang rugi, ya. Dia kata nasihati dia, nasihati. Walaupun dia orang alim, ada ilmu, oleh kerana apabila iblis menguasai dia, maka dia pun akan terlalai, terlupa. Maka kita ingatkan dia, ya, ingatkan. Kalau tidak, barulah kita dengan cara yang lain tadi, dan seterusnya, ya. Kerana banyak sejarah yang kita lihat, walaupun orang alim, orang abid dan sebagainya, ada ketikanya tergelincir, dan mungkin ada sesuatu hikmah di sebalik daripada itu, ya. Satu contoh saya terbaca dalam kitab, ya, dia kata satu hikayah.
annahu kana fi bani Israil imra'atun baghiyyun wa kanat fatinatan linnas bi jamali. Di zaman Bani Israel ada seorang perempuan baghiyyun, al-baghi maknanya yang kira pelacur lah, ya, di mana sentiasa menarik perhatian, memfitnah dengan kecantikannya tadi itu. Setiap manusia, setiap lelaki yang memandang kepadanya akan tertarik kepadanya. Dan setiap hari pintu rumahnya sentiasa terbuka nak menerima tetamu tadi. Ya, dia duduk situ mempamerkan kecantikannya tadi. Ya. Pada suatu ketika ada seorang abid, ahli ibadah, kita panggil orang yang wara', ya, kembali daripada tempat peribadatannya di satu tempat yang terpencil, tempat uzlah dia, nak balik ke rumah, mungkin ada nak ambil bekalan dan sebagainya. Tiba-tiba lalu di tempat itu. Bila lalu entah macam mana dia angkat muka, terpandang tadi perempuan yang cantik tadi, terus kena panah iblis tadi, ya, terfitnah. Apabila tertarik tadi, maka timbul keinginan, ya, bagaimana cara untuk berjumpa dan mendekati orang ini. Ya, ada pula yang beritahu bahawa senang saja, kalau ada 10 dinar, bolehlah itu dia punya tarif dia. Ya, kalau tidak, tak boleh. Jadi entah macam mana berusaha, pakaian-pakaiannya ada dijual, ya, akhirnya sempat mengumpulkan 10 dinar, ya, untuk menyampaikan hajatnya tadi. Maka pergilah ke tempat perempuan tadi, ya, lalu diserahkanlah tadi duitnya dan dipersilahkan masuk dalam bilik tersebut. Masuk saja dalam bilik itu, apa jadi? Falamma madda yadahu ilaiha, apabila dia coba mengulurkan tangannya si abid tadi nak menyentuh perempuan jahat tadi, dengan sifat latifnya Allah, kasih sayangnya Allah tadi, dengan keberkatan ibadah yang telah dilakukan selama ini, tiba-tiba terketar-ketar seluruh tangan dan badannya tadi, ketakutan, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, akhirnya tak jadi. Ya, Allah nak menguji. Jadi apabila perempuan tadi melihat keadaan lelaki lain macam, pucat, terketar-ketar, dia kata, apa penyakit yang menimpa kau ni? Ya, nak jumpa pun nak takut sangat. Pada orang lelaki inilah yang diperlukan masa ini. Apa dia kata? Inni akhafullah, aku sekarang takut kepada Allah. Ya, tolong izinkan aku keluar dari tempat ini. Jadi kata perempuan tadi, wahai haka inna katsiran la tamannawna alladhi wajadta, celaka engkau. Ya, betapa ramai lelaki yang berhajat melakukan apa yang kau jumpai sekarang ini. Apalagi dia kata inni akhafullah, aku takut kepada Allah. Ya, apa yang aku beri tadi 10 dinar, ambil halal untuk kau. Yang jelas lepaskan. Maka perempuan tadi mengatakan, alam ta'mal hadzal amal qabl, adakah engkau tak pernah melakukan perbuatan sebelumnya? Tidak, aku tak pernah. Entah macam mana aku terjebak, tersilap masuk dan sebagainya. Hanya perempuan tadi setelah diambil nama, alamatnya dan sebagainya, ya. Dengan keluarnya tadi seorang abid tadi, maka perempuan tadi terfikir, kalaulah lelaki tadi itu selama hidupnya tak pernah buat perkara maksiat seperti ini, ya, sekali saya nak buat tak jadi, takut kepada Allah. Apatah lagi aku ni sudah berapa lama aku buat perkara-perkara maksiat. Adakah Allah masih boleh memberikan, ya, keampunannya terhadap? Terpikir dia.
kalaulah aku sempat menemui semula lelaki tadi mengajar aku untuk bertaubat kepada Allah, dan aku sudi mempersuamikan dia kalau sekiranya hendak, dengan syarat aku dibimbing ke jalan yang betul. Akhirnya dengan cara kesedaran tadi, itu cara Allah macam mana mempertemukan tadi, ada hikmahnya rupanya. Ya. Jadi terpaksa kedai tutup, ya, tak menerima tetamu lagi lah masa itu. Ya. Akhirnya mengumpullah beberapa dana yang diperlukan untuk pergi mencari lelaki tadi. Ya. Akhirnya pergi tempat ataupun kampung lelaki tadi, nampak alamatnya, ya, dia tanyakan, ya, apabila jumpa tadi alamat itu, ya, dia tanya orang yang ada keluar situ, dia kata, inikah rumah si fulan? Ya. Ya, jadi beritahu lelaki tadi dalam rumah ada seorang perempuan cantik, ya, mencari engkau. Dia keluar takut, jangan-jangan dia mengejar aku pula. Aku secap lari, datang pula. Ya, mula-mula ditutup muka. Apabila dia mukanya dibuka, dia kata, betul lah, aku selama ini aku lari daripada ini, datang pula, pingsan pula. Ada mengatakan sampai, ya, sakit, akhirnya mati disebabkan karena kesakitan yang ketakutan tadi. Jadi perempuan tadi itu merasa tak sampai hajat. Dia kata, Masya Allah, niat aku datang bukan niat jahat. Aku nak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Entah macam mana Allah mempertemukan aku lelaki tadi, aku tersedar. Aku nak ingin kembali ke jalan yang betul. Ya. Kalau sekiranya tadi dia masih, ya, boleh memperistirikan, aku nak bertaubat kepada Allah. Ya. Dia kata, ada tak saudaranya yang belum berkahwin? Kalau boleh aku nak mempersuamikan dia, dengan syarat dia membimbing aku jalan yang betul. Dia kata ada seorang lagi. Akhirnya kisah itu dia kata akhirnya dikawinkan tadi dengan wanita tadi. Akhirnya dengan izin Allah dapat menurunkan zuriat 7 orang lelaki, semua jadi orang-orang yang soleh belakang, ya, menjadi orang-orang alim, orang soleh. Itu diantara sifat latifnya Allah, kasih sayang Allah, ya, dengan tegurannya tadi dan sebagainya. Jadi itu diantara kenapa tadi tiba-tiba tersalah masuk orang-orang abid tadi itu, ya, walaupun tak sempat melakukan perkara maksiat tadi. Itu menunjukkan bahawa bila-bila masa boleh, ya, tersilap seseorang, ya. Jadi kalau kita melihat tadi tiba-tiba sebarkan aibnya, maka alangkah dahsyatnya dan sebagainya, ya. So itu dalam Al-Quran mengatakan, innal ladina yuhibbuna an tashi'al fahishatu fil ladina amanu lahum adabun alimun fid dunya wal akhirah. Sesungguhnya orang-orang yang suka akan tersebarnya fahisyah, berita-berita, ya, yang keji di kalangan orang-orang beriman, bagi mereka azab yang sangat pedih di dunia dan di akhirat, ya. Azabnya itu di dunia dengan qazafnya tadi apabila dihukum, dan di akhirat lagi dahsyat, ya. Sebab itu tadi mengatakan bahawa al-fahisyah ini, ya, kalau biasa artikan perbuatan zina atau fahsyah atau keji yang seumpamanya, ya, kalau boleh yang disebarkan, maka diartikan oleh para ulama makna tasyi' al-fahisyah di sini. Yang pertama sekali, orang yang suka menyebarkan al-fahisyah, berita-berita yang buruk tadi dalam masyarakat, termasuklah apabila dibiarkan tersebar gambar-gambar lucu, film-film lucu, porno dan sebagainya, cabul, ya, surat-surat kabar menceritakan tentang aib seseorang, ya, bermakna mereka suka kalau tersebar berita-berita yang keji tadi di kalangan masyarakat Islam secara umum, ya. Kalau ada kuasa pula itu tetapi tidak ditahannya, ya, dibiarkan saja, dia pun bersekongkol, sama juga dengan dosa, ya, kesukaan tersebar tadi berita-berita yang tak betul tadi. Yang keduanya,
Ada kemungkinan dia suka dia secara menjatuhkan nama seseorang, harga diri seseorang tadi, ya, di tengah-tengah masyarakat. Ya, maknanya memfitnah, ya, mengkazab dan sebagainya. Maka orang seperti tadi ini akan mendapat siksaan yang berat di akhir nanti, seperti mana apa yang terjadi dengan hadisul ifki, peristiwa, ya, yang terjadi pada Aisyah sendiri, Ummul Mukminin, di mana dijelaskan dalam Al-Quran, ya, yaitu satu pembohongan yang dibuat-buat oleh orang-orang munafikin ketika itu, nak merusakkan rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, bukan merusakkan istrinya seorang, tapi nak merusakkan kerana bencinya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nak menodai, ya, rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Sehingga dalam satu riwayat mengatakan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hendak melakukan satu safar, pergi musafir, kebiasaannya diundi isteri-istrinya siapa yang ikut ketika itu. Kebetulan pula Aisyah yang keluar undiannya nak ikut bersama, ya. Jadi dalam kepulan daripada musafirnya tadi, ya, dikata wa fi asna'i ruju'ihinna, ya, apabila tengah perjalanan ketika kembali mereka, dia kata ar-rasu fit tariq. Ar-rasu dalam bahasa dia berkata arus, al-urs, ya, pengantin, maknanya tidur pengantin. Ya, biasa menjelang subuh baru tidur, ya, kepenatan dia tidur, ya, pengantin biasa itu entah apa dibuat lama gitu, ya, menjelang subuh baru tidur, ya, tidak arras itu bahasa besar, ya, yakni namu fi akhir lail, dia tidur pada akhir malam. Jadi apabila mereka tidur, Aisyah pula berhajat, ya, nak keluar mengqadha hajat, ya. Jadi dia keluar tanpa sepengetahuan orang yang membawa haudajnya tadi, ya, apa namanya itu, dia punya para-para yang diletakkan di atas unta tadi itu. Dia keluar tanpa sepengetahuan dia. Apabila balik daripada tempat qada hajat tadi, maka sudah berlepas tadi rombongan Rasulullah SAW, sehingga orang yang mengangkat tadi haudaj tempat Aisyah tadi tidak terasakan Aisyah masa itu masih kecil lagi, ringan, ya. Jadi dia tak perasan adakah di dalam dia ataupun, ya, tidak. Kerana Nabi memperistrikan Aisyah dalam keadaan umur 7 sinin, ya, 6 tahun umurnya ketika itu diperistrikan, dan dikumpul oleh Rasulullah dalam umur 9 tahun dan menjadi janda muda umur 18 tahun ketika itu, ya. Jadi lelaki atau sahabat-sahabat yang mengangkat haudaj tadi dianggapnya masih ada lagi di dalam. Akhirnya tertinggal dia. Bila Aisyah menjumpai tempat itu tak ada lagi siapa, dengan kecerdikan akalnya pula, dia duduk situ tak ke mana-mana, dengan harapan nanti, ya, orang-orang yang ditugaskan tadi akan kembali mencarinya kalau dia tahu tidak ada di situ, ya. Tapi tak datang-datang. Apabila sudah mula terbit matahari, sudah pagi, ada pula seorang sahabat namanya Safwan bin Al-Mu'attal yang lambat keberangkatannya, tidak menyertai tadi sahabat-sahabat yang dulu bersama dengan Aisyah. Dia datang kemudian. Dia kata sahabat seorang tadi ini, dia kalau tidur mati, ya, orang bisik pun dekat dia tak bangun, melainkan Allah, ya, dengan izin Allah dia boleh bangun dia. Itulah sebab itu dia terlambat, ya. Dia kata kalau dia mati ka'annahu mayyit, macam orang mati kalau dia tidur, ya. Dia fakana idza nama ta'ammaka fin naum, ya, kalau dia tidur nyenyak betul tidurnya. Itu yang lambat, ya. Semua ada hikmahnya. Apabila lalu di tempat tadi, terperanjat dia nampak sosok tubuh Aisyah, walaupun dalam berkerudung, dia tahu kerana dia kenali Aisyah sebelum turun ayat hijab, ya. Maka dia pun memberhentikan untanya, ya, dan tanpa bercakap sepatah kata pun kepada Aisyah, dibagi isyarat,
ya, ditelungkupkan, didudukkan unta tadi, kemudian disuruh naik, ya, di atas unta tadi. Akhirnya dibawalah, ya, ya, di mana lelaki tadi, yaitu sahabat tadi ini, ya, berjalan menuntun unta tadi itu tanpa bercakap sedikit pun. Sampailah, ya, ke jamaah tadi, kerana dia laju, maka inilah peluang bagi orang-orang kafir tadi menyebarkan aib keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa Aisyah nampaknya berdua-duaan dengan sahabat tadi, Safwan bin Al-Mu'attal tadi, ya, terutama sekali Abdullah bin Ubay, ketua munafik tadi. Itulah peluang untuk menyebarkan berita palsu tadi itu. Tetapi dia tidak secara terang-terangan, dia hasut orang saja dan sebagainya. Yang celakanya itu orang-orang sahabat Nabi sendiri, orang-orang yang dipercaya sendiri yang ikut campur, ya. Ada 3 sahabat yang terkenal situ. Dia kata termasuk Mistah, ya, Ibnu Usasah. Mistah ini adalah sepupu daripada Abu Bakar sendiri, ya. Maknanya dia memburu-burukan Aisyah, padahal Mistah ini adalah sepupu Abu Bakar, seorang miskin, dan Abu Bakar sendiri yang membiayai hidupnya selama ini, ya, memberi zakat, memberi apa dan sebagainya. Sehingga setelah dia tahu keterlibatan Mistah tadi, bersumpah Sayyidina Abu Bakar, wallah, aku tidak akan memberi bantuan lagi kepadanya, biar dia tahu, ya. Tapi akhirnya ditegur tadi perbuatannya itu. Termasuk juga Hasan bin Sabit dan Himnah binti Jahsh. Himnah ini adik-beradik daripada Zainab. Zainab itu istri Rasulullah juga, ya. Maknanya, ya, orang yang dekat semua, ya. Maka tersebarlah tadi berita-berita palsu tadi. Akhirnya Nabi pun bingung dan sebagainya, sehingga hampir-hampir terpengaruh tadi. Tetapi dengan wahyu dari Allah menjaga beliau. Kebetulan pula Aisyah jatuh sakit ketika itu, ya. Apabila Nabi datang sekali-sekali, kerana Nabi meninggalkan istrinya ketika itu, ya, dia tidak mencampur lagi dengan berita tadi itu, menyusahkan Rasulullah SAW. Biasa Nabi kalau dia datang melawat biasa dengan mesra, tapi kali ini tidak, ya. Hanya dia kata kaifatikum, ya, maksudnya, ya, apa benda itu, apa hal ini dan sebagainya, ya, ai kaifa hadhihi. Lepas itu dia cabut, tinggalkan, ya. Jadi dia pun sedih, kenapa Rasulullah macam itu. Dia tak tahu lagi bahawa ada berita-berita palsu yang tersebar, ya. Akhirnya diberitahu oleh makciknya sendiri bahawa, ya, celaka, anak aku sendiri ikut campur, ya, menyebarkan berita-berita tadi itu. Baru dia tahu dan seterusnya, ya. Rupanya ada hikmah di sebalik pada itu, ya. Akhirnya turun ayat membersihkan daripada perbuatan fitnah tadi itu, ya. Ya. Jadi surah An-Nur ayat 11 dia kata, innal ladina ja'u bil ifki usbatum minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum ma maktasaba minal ismi walladzi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim. Sesungguhnya orang-orang yang datang membawa berita-berita palsu tadi adalah golongan daripada kamu juga, daripada orang-orang Islam, dari keluarga kamu juga. Tapi janganlah kamu menyangka itu satu keburukan, kejahatan untuk kamu, tapi bal huwa khairul lakum, itu membawa kebaikan. Di sebalik ada fitnah tadi, kena sabar menghadapi, maka membawa kebaikan, yaitu membersihkan Aisyah, ya, diiktiraf kesucian Aisyah daripada langit, langsung daripada Allah Subhanahu wa taala, ya. Likulli imri'in minhum maktasaba, bagi setiap seseorang yang terlibat, ya, akan mendapatkan dosanya, ya, daripada yang menyebarkan berita tadi. Walladzi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim, dan adapun orang yang mengambil bahagian yang besar daripada penyebaran fitnah itu, baginya adalah azab yang sangat dahsyat di sisi Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi akhirnya ketiga kita tadi dikenakan hukum hudud, ya, kena mengkazab sesuatu yang
tak mendatangkan saksi, ya. Dalam berita mengatakan orang munafik tadi tak dikenakan pula, ya, hududnya, ya, kerana nampak dia tak langsung, ya, hanya macam mengapi-apikan saja orang di belakang dan sebagainya, ya, dan seterusnya. Itu kisahnya, bahawa hatta keluarga Rasulullah, rumah tangga Rasulullah dimasuki fitnah tadi, ya, dengan berita-berita palsu tadi, ya. Sebab itulah dalam konteks aurah tadi, maka Rasulullah menyatakan bahawa la tuballighuni an ashabi illa khairan fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimus sadr, atau kama qala. Kalau boleh jangan kamu sampaikan kepadaku tentang berita-berita sahabat-sahabat malaikat yang baik-baik belaka. Jangan cerita aibnya di depan aku, ya. Sebab aku suka keluar menjumpai kamu semua dalam keadaan salimus sadri, ya. Hati aku ni sihat, tidak ada rasa sakit kepada siapapun, ya. Aku nak dalam keadaan tidak buruk sangka kepada sesiapa, ya. Sehingga Aisyah mengatakan, ma yasurruni anni hakaitu rajulan wa anna li kada wa kada. Aku tidak suka menceritakan, ya, seseorang itu tentang hal seseorang, dan aku pun lebih kurang juga begini, maknanya aku juga mempunyai sifat kekurangan, tidak sempurna dan sebagainya, ya. Maka Nabi pun menjelaskan bahawa orang yang suka mencari aib orang tadi, menyebarkan, itulah sejahat, ya, manusia. Syarrun nas al-masya'una bin namimah al-mufarriquna bainal ahibbah at-talibuna lil bara'atil uyubah. Ya, sejahat, ya, manusia yang suka berjalan sana sini menyebarkan fitnah, ya, huru-hara, memporak-porandakan, ya, mencerai-beraikan di antara orang yang berkasih-kasihan, ya, mencari-cari aib orang-orang yang sebenarnya bersih, orang-orang yang baik-baik, orang-orang yang saleh. Mereka itulah mendapat azab yang dahsyat di akhirat kelak apabila tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu dalam satu hadis mengatakan, la yasturu 'abdun 'abdan fid dunya illa satarahu Allahu yaumal qiyamah. Maknanya, tidaklah seseorang hamba Allah ini menutupi, ya, aibnya seseorang hamba yang lain, saudaranya di dunia, melainkan Allah Subhanahu wa taala menutupi aibnya pada hari kiamat kelak. Ya, maknanya memaafkan dosa-dosanya, ya. Jadi menutupi sini ada dua perkara. Ada perkara menutupi yang disukai, ada juga menutupi yang tercela. Apa yang dikatakan disukai? Ya, seperti yang saya katakan tadi, bahwa apabila seseorang yang baik perjalanan agamanya, hidupnya, dia wara orangnya, orang baik, orang soleh dan sebagainya, sebenarnya dia tak biasa melakukan perkara yang tak senonoh itu, entah macam mana, ya, kebetulan seperti kisah tadi itu, ya, tiba-tiba terperangkap situ. Maka dia kata sepatutnya wajib kita menutupi aib saudara kita, tutupi dia, kemudian berusaha menasihati dia, ya, jelaskan apa kesilapan dia, ya, tutupi dulu, dan insya Allah dia akan sedar, dia akan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Adapun menutupi sesuatu yang tercela, yaitu menutupi kesalahan orang memang yang orang jahat, tak mungkin kita tutupi, ya, kita mesti mencegahnya, ya. Ataupun kita sudah nasihati tadi tapi masih lagi melakukan kejahatan tadi, maka sepatutnya kita dedahkan perkara itu kepada masyarakat supaya tidak, ya, merebak tentang kejahatan orang tadi, ya. Jadi kata kita tengok masalahnya tadi itu. Kalau dia kata menutupi akan mendatangkan mudarat, maka jangan ditutupi perkara tadi itu, ya. Hatta aib kepada diri kita sendiri, bukan aib orang lain saja, ya. Contoh, kalau kita melakukan satu kesalahan, dia kata tak payah cerita kepada orang lain, ya. Kenapa yang berlaku, ya, yaitu
ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita melihat ada satu peristiwa, ya. Ada seorang sahabat, ya, dalam kisahnya tadi, di mana dia melakukan satu kesalahan, ya, yaitu mencium seorang wanita, ya, namanya ada yang mengatakan Abu Yasir, ada yang mengatakan Nabah Tamar. Dia seorang penjual kurma. Apabila dia jual kurmanya tadi keliling, ada seorang wanita hendak membeli kurma. Kebetulan wanita tadi adalah istri orang. Istrinya pula telah dikirim oleh Rasulullah keluar daerah untuk dengan suatu tugas yang penting. Jadi penjual tamar mengatakan tadi, kalau nak beli tamar yang elok, cantik, ya, ada di rumah saya. Rupanya ada niatnya lain. Jadi ikutlah ke rumahnya. Masuk rumah, tiba-tiba dirangkulnya, diciumnya perempuan tadi itu. Apa kata perempuan tadi? Ittaqillah, bertakwalah kepada Allah. Jangan buat perkara itu. Terus tersentak tadi. Orang beriman. Oleh kerana entah macam mana terjebak tadi itu. Ya. Lalu merasa bersalah. Nak jumpa Rasulullah supaya dihukum saja dia. Mula-mula jumpa Sayyidina Abu Bakar. Ya. Dia kata, ya Abu Bakar, aku telah binasa. Aku telah mencium seorang perempuan. Ya. Apakah Sayyidina Abu Bakar mengatakan, tak payah ceritakan benda itu kepada Rasulullah. Taubat sajalah. Ya, jangan ulangi lagi lah. Ya. Taubat, ya. Dia tak merasa puas hati, dia pergi jumpa Rasulullah juga. Apabila dia cerita kepada Nabi, Nabi dengar saja, Nabi tak jawab lagi. Dia kata, kita sembahyang dulu lah. Betul waktu asar masuk. Selepas sembahyang, dia tanya lagi, ya, apa dia kata? Inni asabtu haddan ya Rasulullah, fa'aqim fiya kitab Allah. Aku telah melakukan satu perkara yang melampaui batas ya Rasulullah. Aku telah melakukan maksiat. Tegakkanlah hukum Allah terhadap diriku. Aku redha ya Rasulullah, supaya aku bertaubat, ya, tak disiksa di akhirat nanti. Nabi tanya, bukankah engkau telah bersolat bersama kita tadi? Bersama solat berjamaah. Ya betul ya Rasulullah. Dia kata, Allah mengampuni dosa engkau. Bukankah, ya, masa itu turun ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa aqimis sholata tarafayn nahar wa zulafan minal lail innal hasanati yudhhibun sayyi'at. Dirikanlah salat pada pagi dan petang, ya. Tarafayn nahar maknanya kedua tepi siang, itu pagi dan petang, maknanya 5 waktu. Wa zulafan minal lail, sebahagian daripada waktu malam, yaitu maghrib isya tadi, ya. Kerana sesungguhnya hasanat, amal-amal baik yang kita lakukan ini akan menghapuskan as-sayyi'at, dosa-dosa kecil yang kita lakukan selama ini, ya. Ya. Jadi nampaknya Nabi kata innas solata ila solah kaffaratun lima bainahuma majtuni batil kabair. Sesungguhnya solat, ya, ke solat berikutnya, mana solat yang kita lakukan tadi adalah kafarah, menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan antara kedua waktu tadi, selama mana kita menjauhi dosa yang besar. Ya, maknanya tadi termasuk dosa kecil. Ya, kerana dosa besar tidak akan dihapuskan dengan perbuatan solat, ya. Ya, tidak akan dihapuskan. Dia kata solat, ya, dengan menghapuskan tadi maknanya dosa yang kecil. Itu dikatakan dosa al-lamam. Al-lamam yang mana tidak terkecuali siapapun yang akan terbuat, ya, melainkan orang yang dilindungi, maksum di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hanya rasul-rasul saja yang maksum tadi itu, ya. Kerana tidak mungkin tadi katanya dosa besar, tidak mungkin Nabi mengatakan sudah gugur disangka kalau dosa besar, makna dosa kecil tadi itu, ya. Barulah dia kata, ya Rasulullah, adakah hukum ini khas untuk aku ya Rasulullah? Ya, kebetulan Sayyidina Umar masa itu ada, ditepuk dadanya. Tidak, ini untuk seluruh orang Islam, ya.
Maka Nabi mengatakan betul apa kata Sayyidina Umar tadi, Ibn Khattab, bukan untuk engkau saja, seluruh umatku sampai bila-bila masa pun. Apabila melakukan perbuatan-perbuatan dosa-dosa kecil tadi, maka segera melakukan amal-amal ibadah tadi, memperbanyak amal ibadahnya, beristighfar kepada Allah Ta'ala supaya dihapuskan dosa-dosa yang kecil tadi, ya. Namun Allah kalau nak menyedarkan seseorang, ya, ada saja cara. Ya, seperti mana tadi tersilapnya seorang yang baik tadi kerana ada hikmahnya sebenarnya, ya. Saya terbaca satu kisah seorang anak muda yang memang terkenal dalam satu tempat kampung itu tentang maksiat. Ya, segala perkara maksiat boleh katakan dibuat semua. Ya, memperkosa orang dan sebagainya. Sehinggalah orang-orang menasihati sudah jenuh, ya, macam mana nasihati anak muda tadi, tak mau mendengar cakap. Suatu ketika entah macam mana dia pergi berjalan satu tempat, tertidur di bawah satu tempat bernaung di bawah pokok kayu. Sementara tidur tadi, tiba-tiba ada ular sawa yang besar datang melilit tubuh badannya tadi, ya, hampir-hampir dibunuh. Ya, sementara begitu ada seorang lalu, ya, seorang lelaki lalu di tempat itu, dia perhatikan, ya, nak tolong dia takut ular besar itu. Allah mengirim seekor binatang yang kecil saja untuk membunuh ular sawa tadi itu kala. Ya, kala tadi, ya, dengan sengatannya tadi, akhirnya ular sawa tadi mati. Apabila terjadi demikian, lelaki tadi takjub melihat tadi. Dibangunkan tadi anak muda yang tengah tidur tadi yang dililit ular sawa, dia tak sedar. Dia kata, "Hai anak muda, engkau tak sedar lagi kah? Allah telah menjaga engkau walaupun engkau melakukan maksiat selama ini. Tengok, sekeliling badan engkau ular sawah, engkau nak membunuh engkau. Tetapi dengan sifat latifnya Allah, sifat kasih sayangnya Allah, secara halus engkau tak merasakan, tidak menyadari. Ya, dengan seekor kala tadi dia menggigit ular sawah tadi, akhirnya mati, maka engkau selamat." Dengan peristiwa tadi ini, maka bertaubat serta merta tadi hamba Allah yang selama ini melakukan maksiat dengan izin Allah, menjadi orang yang soleh dan sebagainya, ya, walaupun aibnya selama ini banyak, ya. Sebab itulah dimaafkan apa yang sudah tadi, ya. Maka sebagai, ya, terakhir satu lagi yang saya sentuh tadi, bahawa kita tak boleh, ya, menjaharkan, ya, menyebarkan hatta rahasia kita sendiri, ya. Kerana dalam hadis yang saya baca tadi, dalam hadis yang berikutnya, ya, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, tentang bab al-mujaharah, ya. Dia kata, "Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin. Wa inna minal mujaharati ay ya'mala ar-rajul bil-lail 'amalan thumma yusbih hatta satrahu Allah alaihi fa yaqul ya fulan amiltul bari hatta kadza wa kadza wa qad bata yastruhu rabbuhu wa yusbihu wa yakshifu sitrallah." Seorang sahabat mengatakan, aku dengar Rasulullah bersabda, semua umatku ataupun setiap umatku akan diberi kemaafan, ya, kecuali orang al-mujahirin yang suka menyebar-nyebarkan rahasia ataupun aib dirinya sendiri, ya. Apa maksudnya? Seseorang telah melakukan suatu perbuatan yang keji, misalnya perbuatan dosa maksiat, ya, misalnya pada waktu malam, tak ada siapa yang tahu, hanya Allah saja, antara dia dengan Allah, ya. Tetapi Allah menutupi tadi. Ini salah satu di antara hasil doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dia minta kepada Allah, Rabbana, ya, dalam surah la yukallifullahu nafsan itu, ya, ya Allah, janganlah engkau timpakan kepada umatku seperti mana engkau telah timpakan kepada umat-umat yang terdahulu.
apabila mereka melakukan dosa secara rahasia tertutup, maka terpampang di dinding rumah mereka tertulis nama dia, si fulan telah melakukan maksiat malam tadi, dan seterusnya. Maka diterima Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita umat Islam melakukan apapun waktu malam, tidak akan tertulis di rumah kita ya tentang menceritakan aib kita. Tapi apabila diceritakan aibnya sendiri tadi, ya padahal Allah telah menutupi, ya dia kata aku telah melakukan begini-begini ya dan sebagainya, bangga dengan bangganya tadi itu, maka Allah tidak akan memaafkan dosa tadi itu. Karena Allah telah menutupinya, tetapi dia sendiri yang membuka rahasianya. Ya. Tetapi apabila kita menutupi rahasia kita sendiri, ya, kemudian kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis lain mengatakan di akhirat kelak Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan hamba-hambanya tadi, ya, yang beriman ini, lalu diingatkan semua dosa-dosa yang telah dilakukan selama ini di dunia. Ya, dia kata ya abdi, ya, wahai hambaku, ingat tak dosa engkau telah buat sekian-sekian masanya di dunia dulu? Aku ingat ya Allah. Na'am. Ya. Engkau ingat tak dosa yang engkau telah buat sekian-sekian, ya, sekian hari bulan tahun sekian-sekian dan sebagainya? Masa itu aku tutupi aib. Aku ingat ya Allah. Bergembiralah. Setelah aku menutupi dosamu di dunia, sekarang aku menutupi di akhirat juga. Aku maafkan kamu. Kamu menjadilah orang begitu gembira sekali, ya. Tetapi orang yang suka membuka rahasianya sendiri, cerita kepada orang lain, itu Allah tidak akan maafkan lagi, ya. Karena Allah sudah memberikan kasih sayang di dunia tetapi tidak dihargainya, maka di akhirat akan dilondehkan semua dan akan diberikan siksaannya tadi, ya. Sebab itu dia kata, janganlah menceritakan aib kita kepada orang lain, apatah lagi aib orang lain, ya. Kadang-kadang kita tak sedar cerita kepada anak-anak kita, bapak pun dulu jahat masa muda, ya, begini. Kita sendiri nak beri contoh kepada anak kita, contoh yang jahat. Ini anak masa ini, anak bapak mestilah ikut cara perangai dia dan sebagainya, ya. Sebab itu dia kata janganlah cerita apa yang sudah tutupilah, ya. Itu satu rahmat Allah dibagi kepada kita karena tidak dibongkar rahasia kita di dunia ini, ya. Sebab itu kesimpulannya tadi, ya, dia kata satrul aurah, ya, maknanya menutupi aurat ataupun kecacatan, keaiban pada orang lain wajib, ya, dan juga terhadap diri kita, ya. Sama dengan aurat secara hissiyah tadi, secara yang nyata tadi, dan aurat yang ma'nawi yang tidak nyata tadi, ya. Sebab itu maknanya al-aurah satu aib, kecacatan, ya, karena yang merupakan harga diri kita, harga diri seseorang, wajib kita untuk menutupinya dan sebagainya, ya. Itu diantara kewajiban kita. Jadi kesimpulannya tuan-tuan, ya, bahwa orang-orang yang suka menyebarluaskan berita-berita keaiban seseorang, ya, itu akan diancam oleh Allah Subhanahu wa taala dengan azab yang sangat pedih di dunia dan di akhirat, ya. Begitu juga, ya, sama ada orang yang sudah mati ataupun masih hidup lagi, ya. Kita jangan ceritakan tentang aib, apatah lagi kalau perkara itu sudah lama berlaku. Ada kemungkinan saudara kita telah bertaubat kepada Allah, kita tak tahu, ya. Lalu kita sebarkan, gembur-gemburkan tadi rahasia aib seseorang, maka dalam hadis mengatakan sesiapa yang mengaibkan seseorang tadi, ya, maka akan ditakdirkan dia tidak akan mati, melainkan dia akan buat perkara yang seumpama tadi itu, ya, seperti mana apa yang dimaki-maki hamba tadi, dia akan buat perkara itu dan seterusnya, ya. Inilah amaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, kepada kita supaya jangan menjauhkan diri pada perbuatan yang seumpama tadi, ya. Itulah serba sedikit daripada apa yang saya sampaikan tazkirah pada pagi ini tentang al-aurah, bagaimana kita menutup aurat, ya, kaum muslimin, ya, dan terhadap diri kita, ya. Dalam Al-Quran mengatakan salasu auratil lakum, ada 3 aurat pada kamu, ya. Satu contoh tadi, aurat mana satu aib apabila terdedah, ya. Situ tentang adab anak-anak yang belum cukup umur tadi, jangan keluar masuk dalam bilik, ya, tidur ibu bapa, ya. Yaitu qabla salatil fajri, sebelum sembahyang subuh,
dan juga wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, ketika biasa kita membuka pakaian waktu zuhur berehat. Wa min ba'di salatul isya, selepas isya biasa kita berada situ ya. Biasa pakai seluar dalam saja ya. Isteri-isteri kita kadang-kadang ya, pakaian pun terbuka. Dia kata salasu auratil lakum, 3 ini aurat bagi kamu. Ya, jangan mendedahkan hatta kepada anak kecil pun ya, dan sebagainya. Itu satu pendidikan ya, untuk supaya menjadi anak kita anak yang sopan santun, menghargai tadi peraturan-peraturan syariat Islam itu sendiri. Ya, apatah lagi orang yang belum balik, tentu tak boleh ya. Jadi kalau nak masuk pun mesti dah dengan izinnya tadi tu ya. Ya, yasta'dzinkum minkum minalladzina minta izin kepada kamu orang yang belum cukup umur, belum balik 3 waktu tadi itu ya. Jadi inilah tuan-tuan yang saya sempat untuk jelaskan sedikit, untuk berkongsi daripada ilmu tadi. Semoga insya-Allah Allah memelihara kita daripada sifat-sifat yang buruk tadi. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Arhamar Rahimin ya Arhamar Rahimin. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din. Allahumma 'allimna wa fahhimna asrar ayatik. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna mimma nasina. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bihi. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna minal salihin mukhlasin al-muttaqin. Wa la taj'alna min ibadika at-taghina al-munafiqina al-mura'in ja'alna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.